tikulandireni makiwa zathu konse kumene muli. Lero tili kuno ku Chilazulu, pano ndi pa Mbulumbuzi pamene pakuyembekezeka kuyambira misonkhano yoyendayenda imene olemekezeka Vice President a chigawo chakumwera wonapo Joseph Machola Mwanamveka akhala akupanga kuno kumwera. Pano ndi pa Mbulumbuzi msewu wa Zomba amene mukudziwa kuno ndi msewu wa Zomba kuchoka Blanda amakhala nsika pano Vice President afika kumene tsopano pa malo ano pamene pakuyambira whistle stop imene ikuchitika kuno ku chigawo chakumwera. Pano pa Mbulumbuzi tikachoka pano tikhati kupitanso madera ena amene tikhali tikuonesani kumenenso Vice President Joseph Mwanamveka akhale akuyankhula ndi anthu ochuluka amene asonkhana malo amenewa kuwapasa uthenga wa chiyembekezo kuti pamene Profesa Arthur Peter Mutharika akubweranso mboma pa 16 September uthenga ndi otani, Amalawi ayembekezere zotani kuti mavuto amene alipowa anthu ikhale mbiri yakale. Mukuziwa inu kuti DPP yakhala mboma mu zaka zapitazo, ndipo mu nthawi yonseyo boma la DPP lakhala likuyendesa bwino kuti ngakhale nthawi imeneyo mkulu woyendesa zachuma anali amenewa Vice President achigawo chakumwera wonapo Machola Mwanamveka ngamanali Minister of Finance. So uthenga wakubweresa lero uthenga wa chiyembekezo chifukwa izo zimene akubweresa ndi zimene akhala akuchita, mmene amapanga kuti mziko muno mafuta kaya chakudya ashuga amene akusowayi sinalinso nkhani mu nthawi yawayi, kotero kuti ndikhulupirira kuti uthenga uwu ndi uthenga kuti anthu awuyesa akukhulupirira kale ndipo akuziwa kuti izi ndi zotheka. Akumanena ku DPP kuti this is a proven leadership, utsogoleri umene udayesedwako ndi kuvomerezedwa kuti ndi usogolera ukhawo umene ungathe kupitisa pasogolo chitukuko cha dziko la Malawi. Kuno kwasonkhana anthu, kuno kuli anthu ambiri msewu wonse kuchingika, magalimoto achinyamata azibambo amene abwera pano kuti azamve kuti kodi Profesa Mutharika watengera uthenga wanji maka pamene tikupita ku chisankho. Ndaona mayi kuno achipani akuvina, akuimba nyimbo pano kukuonerera kulandira Mwanamveka pamene afika pa malo ano. Ndikufunseni onse amene mukutionera pa samba limeneli kuti mukhale nafe ndipo muthe kusatira tsatanetsatane wa nkhani yonse imene ikuchitika kuno. Tikachoka pano tikhati kulowanso dera lina, ndipo kotero kuti kuli zambiri zimene zikhala zikuchitika. Tiyeni tikhale limodzi pamene tikupasirani tsatanetsatane kuchokera kuno ku Chilazulu mpaka pano pa Mbulumbuzi pamene msonkhano woyendayenda ukuyambira. Khalani pomwepo. Ukamukutimva zikomo kwambiri. Choyamba tikulandireni ino Vice President athu Honorable Joseph Mwanamveka. Uku musayankhe siyankhe ube DPP woye chala simukukweza ndino achipani chiti DPP woye tisiye apa uku chala mwamba DPP woye DPP woye apa chala mwamba uko DPP woye Profesa Peter Mutharika woye uko DPP woye simunamveka DPP woye
Vice President yatu Honorable Joseph Machola Mwanamveka. Tisana pange chili chose bwana mundilole nditana amene akutipempherera Abusa Chimowa. Abusa Chimowa afike adzatipempherere. Zomwe kwambiri. Oh my Lord. Amenewo tipemphere lilemekezeke zina lanu inu Mulungu nthawi zino. Ndi nthawi imene Mulungu tikuyembekezera kutuluka mu Sodomu imene tatapsinjika zaka 6. Ambuye mulemekezeke chifukwa tili pano kusimikizira kuti pa 16 September tikutuluka mu phinjo lalikulu limene ife tili nawo. Mulemekezeke msonkhano uno. Ambuye pena paliponse ndikulengeza mwazi wa Yesu Kristu kuti ngozi yonse isachitike kuyambira pano kupita konse kumene vaye avipi kumene akupita. Mdalise msonkhano watu, mdalise avipi watu, dalisani wina aliyense muzina la Ambuye Yesu Kristu. Amen. Amen. Manjabu satu. Ona. Sino mkwambiri. Bwana takulantirani pamalo ano. Mukale umasuka. Mafumu anu ndamenewa. Amai anu ndamenewa. Anyamata ndamenewa. Asibako ndamenewa. Akuna kunyungwi. Ndirandireso. MP. O wina wina. Kubalumpira ku parliament. Siana a district governor atu alipo mpano ule mwana wa district governor zilandileso ilipo mpano bambo muta bambo tawali kwa basa amali atu ali John ule mwana kujokera kuchiratu nguludi takula njirani alipo mpatao mbeleni mmanja Tilandileso bambo Frecha MP watu o wina kumasanjala kuda. So antu osa akula amene mabwera pano magavana yanga tukubatsani moni mwanzia ule bwana. Tilandile mafumu atu abwera ambiri bwana kudzakulemekezani sitikanatha kupanga china chilichonse popanda mafumu manja machifumu. Witika tukupanga motamanga mundilole tsopano ndaita na senior chief Nchema abwere pamwamba pano kuti akulandireni bwana komanso ati masule kuti soka. Ntawi ningopeleka ulemu kwa Vice President atu Joseph Mwanamveka komanso MP watu wa Chilazu Nyungwi constituency ma district governor onse ndi onse akumipando muli pano mlande ulemu ine ntchito yanga ndi ing'ono kwambiri avipi ipali muntima mukuti Chilazu Nyungwi constituency yakulandirani pamalo ano lero chifukwa chakubwera kwanu ife ndiosangala kwambiri koma musalikire kompa lowani peni mkatikati mundithu kuti anthu amuone mwana wathu ndalamayi bwinobwino. Ye sonkhanosi wanga ndangoti ndialandira vipi ndiku maswali nonse kuti tiuzeni chimene mwatitengera. Manja machifumu amayi. Chala mwamba cha chief. Yeah. Tukulu la amayi.
bwana mwabwera lero kuno ku Nyungwi constituency kudzaona mafumu anu, kudzaona anthu onse akuno, komanso kudzalimbikitsa makandidati athu tikuthokozeni kwambiri na vice president mwachitenga chinthu cha mtengo wapatali kubwera kudzayendera anthu akuno ku Nyungwi. Taombeni manja vice president. Bwana chifukwa cha nthawi timangoti tikuthokozeni mundilola tsopano ndipitirire ndi programu yathu. Pano bwana ndi adzutse tsopano MP athu olemekezeka Bambo Malowa abwere pamwamba pano kuti akulandireni komanso akupaseni mawu. Chala mwamba. DPP oye! DPP oye! Profesa Atapita Mutharika oye! Honorable Vice President Mwanameka oye! Nanga MP watu Ndalama oye! Arizo Nonse oye! Asili wa Chief Mafumu Atonse oye! Tonse oye! Ndiko mukambiri bwana Vice President. Ife kunondosa nga kwambiri. Ndikusimikizireni masankho achipulu atadusa. Ife tinale udandaula kuti Vice President wazabwera kuno. Chifukwa cha udindo umene muli nawo, timaona ngati kuti muzingopita madera enawo ifeyo simuzatibona kuno. Tifuna tikuthokozeni mtima umene ndithu muyende midzi monsemu chifukwa tilipo ana folo kuno. Kuli Nyamata alo imwe Ndalama, kuli Tone Fletcher, kuli ine Komasiri ndi Jean Mathanga uko. Tifuna kuti mutiendere kumwera kwanu kuno ifeyo mwatipasa mangolomera. Ena nkumata ngofumira kuthokoza sana pelekole mukasi achino chifu le mwanu. Makubaso le mwanu. Ino a director amayi. Ndi wonse alijo na mene mwafika pano le mwanu. Tomaso amayi eto le mwanu. Bwana Vice President kuzadulendo mukupita nsukwina. Ine mawanga ndi wachepa kwambiri. Ndikufuna kuti anthu amene abwera pano pali chinthu chimodzi chimene akufuna kutumireni utenga. Mukati tumire kwa President athu Profesa Atapita Mutharika. Bwana anthu akuvutika kwambiri. Bwana anthu akuvutika kwambiri. Kuyendesa dziko siza mwana. Alimu akudya pano? Ana mukapita anthu akufuna kuti chuma chembe kuyenda bwino. Tukuziwa zonse zimatheka chifukwa cha Profesa Atapita andi anyamatanga chuma chembe. Bwana kwacha ikagwa katundu amadula amavutika ndi anthuwa. Ngakhale anthu amene ali muzinchito kale lija munthu amalandira 50,000 pa mwezi tumala chimangaliri 7,000. Koma pakali panopa munthu akulandira 90,000 tumala chimanga 100,000. Akhala bwanji kuti. Anthu awa chipulumutso chawo kwambiri chili kwa Profesa Atapita Mutharika. Ifeyo kunoko mene tilili ndi chipani mene chilili ife ndiokonzeka kuvotera Profesa Atapita Mutharika. Sio tete. Ndimawa mene wawa ndikufuna kuti ndikuthokozeni kwambiri fatofika kuno ndi timu yonse. Please mene mpitirize kuti zonse zimezere bwino. Ambuya kudalitseni usiku kuno kwambiri. Bwana hapo mpano tindolemekezeka mwini wa district ino, a district governor athu tafikani kuti mwalandire bwana agavana athu Bambo Ascott. Amene wakwiya amene ndifiti. DPP oye! Profesa oye! Vice President Bwana Jose oye!
anga director Amai oye! Chief Chairman Mafumwa oye! Zikakoma umasamwa na wetu ine ngani ya ikulu ndoti ndi abandile a Vice President achigawo chino chakumwera ena sitikaziwa umalero ndi chamwayo kuti tiziwe Vice President amene tingatumepe kuno kumwera akapereka malipoti kwa President ndi bwana Jose Mwanambe. Bibi woye! Bwana inesi ndangula kwambiri na pandingo kuuzani. Kubera kwandu awa abwera chifukwa chakulira ziko limene lili. Kuti tinene muona nolama chacha kwera makuta amene tikwaona wanaoso akulira. Yakwera kwabwera muziko munameta mafuna banga chituku kweti. Chituku kwabanga chakwera machiziwa. Amafuna kwera senjala. Chachiwiri kukuchiziwa. Amafuna kwera chitangawa. Ziko likagwa kwacha limakalasa ziko. Abale wanga amene ali ndi voti akonzeke nawo tambala okuda wina afune asafune kawakongeresa ali pano akamuuza kuti pa 16 September akulo Jose pa 16 pano msonkhano usiwanga ndi apasire bwana kuti wina amalizise ziwa mugambiri bwana. Akunena kuti achakwera abweresa zituku kosiwiri. Munomva kumveka achakwera abweresa zituku kosiwiri kuno kumalawa. Chitukuko choyamba ndicho magona masiku 3 osadya. Masiku angazi? Angazi tisadya kangazi? Wanatugona masiku angazi? Osadani? Now, chitukuko chachiwiri. Chitukuko chachiwiri chibanati bweretsera achakwera. Pepani mafumu. Ndikugwetsa ndege ya Saulosi Chilima kuchika ngawo. Achakwera atibweretsera zitukuko ziwiri. Kugwetsa ndege ndikutigondetsa masiku 3 osadya. Sikuzeka? Kulula mai. Lero chifukwa cha nthawi. Tisakujere ni nthawi yambiri. Ndi apemphe tsopano a MP athu owinawina pangolini. Kwambiri koma tofuna kuti avipi mene abwera pano adziwe kuti kuno kuli MP wa Chinyamata. Chinyamata za masiku ano sinimakwekesa iyaye. Tofunira molalo ya mphamvu avipi adziwe. Molalo ya mphamvu kuti ABM kupetchawo Satani. Yone chala mwamba pano. Kosta kuchala mwamba uku. Bibi woya!
choyamba ndipereke ulemu kwa inu Vice President achipani chathu cha DPP achinyamata timangoti ata Jose. Mafuna ndipereke ulemu kwa timu yonse imene yachokera ku region. Ndinda Director of Women aku region pano. Ndimafuna ndipereke ulemu kwa onse amene achokera ku district, ku Chiradzulo district. Tiliso ndi ma MP amene tudziwa kuti pa 16 muchiradzulo muno kulowa muchani ulemu upite kwa inu Honorable Malowa. Ulemu upite kwa iwe nyamata zanga Honorable Fletcher. Ulemuso upite kwa onse ya constituency amene mumagwira ntchito yotamandika. Ulemu waukulu upite kwa senior chief athu mwatilemekeza kwambiri kubwera pano. Ndipo mafumu mwabwera mwawo nyinji ndithokoze kwambiri ulemu wanu. Amolalo mulipo? Achinyamata mulipo? Ulemu azimayi nonse, azibambo nonse, ulemu upiteso kwa makansala athu achinyamata sonawonso. Tili ndi akansala athu apa achipatala, tiso ndi akansala Mahata. Timu yakuno ku Chiradzulo Nyungwi ndi achinyamata ya mphamvu. Bwana vipi mene mwabwera muno ndimafuna kuti mukhalepo mene ndikuthokoza anthu awa amene atikhazika pa mpando apa amene atiwinitsa uma primary kuja. Kunali nkhondo kumene kuja koma anthu aja amene amakavota aja anagwirizana ndi mafumu, anagwirizana ndi anthu kuti apange zimene DPP ingapitire kutsogolo sichoncho. Kwa ine ndikuthokoza ndithu. Ndikumamva maripoti kuti ena amene anagwa tsiku limene lija akufuna atoyimanso pa independent. Iwo akufuna agweso kachikena ife ndokhonzeka. Tilimuwe! Abwana mene mwabwera pano ndimafuna ndikulonjezeni kuti timanena kuti voti ndi mumtima, timanena kuti voti ndi mwini. Koma kuno ku Chiradzulo Nyungwi anthu sakusunga so chisisi ayi. Anthu akuno tikumayima pachulu nanena chimene tikufuna kuvotera chaka chino. Chaka chino ndi chachimanga. Tatopa ndi mavuto amene akubwera kuchokera ku MCP uku. Tagwirizana tonse kuti tikavota mwawo nyinji tikavotera a Professor Arthur Peter Mutharika. Tagwirizana tonse kuti MPso wa DPP makansalaso a DPP sichoncho. Muno tinalembesa mavoti 28,650. Vice President muli pano ndifuna ndikuzeni kuti MCP oladatenga molemekeza oladatenga mavoti 50 okha. Pamenepo tikhala kuti tangowalemekeza chabe. Koma chawo kuno kulibe. Tilibiwoye! Azavotera nokhaokha manyumba mwawo. Kunoko chimene tufunira kuti tilowe mboma monga achipani cha DPP, tikudziwa kuti atati athu ndi amene amabweretsa chitukuko. Zona. Abwana Joseph Manamveka Honorable, tuziwa kuti mwakhala mukuyang'anira maunduna osiyanasiyana. Maunduna ona za chuma, maunduna ona za misika. Pano mamlumbuzi tili ndi anthu a business. Pano ma business sakuyenda sichoncho. DPP ibwere mboma kuti mukhoze mavuto onsewo. Timangomva zathu kuti ali ndi nifi ukakulandira maloni.
ifeso wa Mlumbuzi business yende tufuna tizalandira malonji. Tukufuna kuti misewu yathu tindisewu ochokera Magomero pita kunyumba kwa tiye uku. Sewu oyipa kwambiri tufuna zimenezo zikonzedwe. Tindisewu opita kuchitera trading. Sewu oyipa kwambiri ufunika zimenezo zikonzedwe. Ndipo zikangotero ndikuzana bwana honorable vice president pano kunena kuti Chilazulo Nyungwi atati kumene aliko asadenkawa. Tikulowa mboma basi. Ndipo boma litibibiza lamula mpaka na mpaka. Ndima wamenewo nimafuna ndimalize chonchi. Ife tunena kuti ndati nyamada iti. Tonese mpavu chala mwamba tose chala mwamba iti. Wamalize iti. Aoneseni kuti malandira vice president chala mwamba chala mwamba. Tibibi woya! Mafuna kwa makasa watu mwaone angopeleka moni tindea mahata ndachipatala. Tibibi woya! Kibibi waye! Kibibi waye! Abibi waye! Amaindalama waye! Ile ndi Tokuzani Chipatala kuyimirira wodi ya Mlumbuzi Magomero mu constituency eno ya Nyungwi boma lino la Chilazulo. Ine ndi Mphatso Mahata kunkhande wodi zikomo kwambiri. Tawapeni manja makasa. Azimai kuchira terasi pali zimai. Chala mwamba. Aha, ndati bande choti. Chala mwamba liye. Chala mwamba huku. Chala mwamba huko. Chala mwamba huko. Chala mwamba huko. Titani. Titani. Matita? Chala mwamba chapita. Chala mwamba chapita. Uko. Titite. Chala mwamba cha mwanamfeka. Chala mwamba cha mwanamfeka. Asana kwanza ndi mfiti. Chala mwamba. Titani. Chala mwamba cha Mwaindalama. Vice President, posta chedu hapa ndizakhala ndikupemphani kuti muyankhule ndi kwimbira anthu limene lasonkhana lero pano. Koma mundilole bwana, kwa kanthawi kochepa ndikhala ndikuyankhula nkhani ya amayi tikulandiranso a regional governor pompano ndiye azakutsutsani ndiwowo. Amayi mulipo? Amayi mulipo? Tikufuna tivine kaezi? Tivineti? Tangu titapulitsa nyimbo ya azimayi avine pang'ono tisana yakuleti. Taika nyimboyo. Tibibi oye! Atati oye! Wakonzeka! Tivineti? Tije itikireko nyimbo.
Hello? Tukulanjile na regional governor kusokano wa 1 2 Chala mwamba iyo Chalanjira regional governor mambo chao sichaja chukula mai Siko mwa mbili Mike kula Denga nayo Okay, how did you say it? 1 2 1 2 Bwana posa chedo apande apempha regional governor kuti akututseni koma asana kututseni bwana mwaona pano pali amayi ambiri ochuluka mwina kuposa so abambo azimayi takwezani zimayi wina aliyese akweze chala mwamba zimayi wina aliyese TPP woye bwana ndikambeko pang'ono nkhani ya amayi bwana amayi mukwaona apawa akufutika kwambiri m'manyumbamu chipanichi azimayi amachikonda ambiriwa samajerera chipanichi bwana amayi ambiri mukwaonawa olo ndalama yakuchipani sanajeko amayi ambiri mukwaonawa bwana olo ngongole tikamapereka timawalumpha timafinya kumabera salu bwana ndafuna ndikuuzeni lero ngati pali voti yofunikira kwambiri mabwana athu mukamakhala ndi azimayi chonde bwana pamene tikuwina pa 16 September ife amayi tipanga zonena kuti profesa alowe mbwalo ife amayi tipanga zoti mwayi ndalama alowe mbwalo Fletcher alowe mbwalo ifamayi tipanga zoti mwanamveka alowe mbwalo koma mukalowa atsogoleri kakumbukireni kumene mukuchokera katikumbukireni ife azimayi anu azimayi m'Malawi muno ivi nikumwera kuno ndi ulamuliro uwu tikufutika kwambiri azimayi mwaona apa wambiriwa abwera lero sanaje njala ndikupempheni atsogoleri ma MP athu a vice president mukatipemphere kwa Peter Mutharika pamene akulowa azimayi awa akufuna ngongole azimayiwa akufuna nsalu zachipani azimayi awa akufuna matisheti azimayi awa akufuna amasuke azimayi zikuyenda m'manyumbamu azimayi pepani inu mafumu azimayi kodi inu matsulacha amuna yako akamakuza kuti tatembere ungatemberuka usanaje ikwira chala mwamba mabanja athu bwana anasiya kuyenda mabanja athu akudikira profesa alowe pa 16 September tidzambiraso Vota munyengerera chaka chino sizonyengerera chaka chino sizonyengerera Potsaona azimayi wamwalimba mtima eti mwayi mwana wathu tikuthokoza chifukwa kuti samalirira azimayi athu chala mwamba ndiyatutse tsopano a regional governor abwere bwana ayankhule mawu awo komanso akututseni zikomo kwambiri bwana Zikomo. Chala mwamba tuone chala mwamba huko cha profesa. Apita oye! TPP oye!
ulemu wanu inu a vice president olemekezeka mwanemveka amene kuno kuchilaziloso kuli kwanu amene tikuyembekezera kuti minister amene asinthe miyoyo ya Malawi kuyambira pa 25 pano kuyambira pa 16 September pano. Mafumu athu amene muli pano nonse a region a constituency ku district amayi ndi abambo, nthawi yakwana Amalawi azunzika zaka 6 kuno kuchilazulo kuno ku Malawi anthu amadalira ulimi. Lero fertilizer amene DPP imagulisa 5,000 kwacha thumba, DPP inagulisa 17,000 kwacha thumba, ndikuonera kuti wadula achipisidwa amwe pa 4,000. Fertilizer uja wafika 150,000. Chiyambireni sinaone anthu akupita kugula shuga ndikukhala pa nzera, koma Amalawi azunzika kukagula shuga ndikukhala pa nzera, kusonyeza kuti zinthu sizili bwino. Mavuto amene makumana nawo muno Malawi woti akupulumuseni inu mafumu, woti akupulumuseni inu Amalawi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika basi. Ndi president yekhayo amene wakonzekera kuti aombole Malawi ku mavuto amene ali nawo. Muno Malawi muli mavuto woti tikamuona lero munthu kumuzingati kuno kuchilazulo ndikumakambaza chipani cha Malawi Congress Party, tikumuda kwa munthu ameneyo kuti mwina pakhoza kukhala ka uphiri, pakhoza kukhala ka ufiti kena kanye ka ufiti kalipo, chifukwa Malawi azunzika. Lero sitingakhale pano kumakambaso nkhani za Malawi Congress Party lero. Ayi, chipulumuso chanu inu Amalawi ndi DPP, chipulumuso chanu inu Amalawi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Akubwera kusasintha zinthu. President woneka ima president wakuluka kuja wanthu, president yekhayo amene amakhala ndi masomphenya ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Kumkakamira Peter Mutharika tikumkakamira chifukwa choti taona zimene anachita, ndiye zimenezo tikufuna zipitirire, kuti zipitirire pa 16 pano September. Mukakaona nkhope ya atatiyo ndi chimangafolo kachongeni pati, mukakaona nkhope ya mnyamata wanu MP wanu Ndalama ndi chimangafolo kachongeni pati. Ndikufuna tikusikimizireni Malawi watopa. Wane vice president muli apa zanazana ali kusanjika, mafumu ali apa wanali kumene kukanja ma 25,000 kwacha 50,000 kama 50,000 kwachayo likambaleka mpunga muli zira limosi. Mafumu sana gone, mafumu sana gone alipita kusanjika wele bweko ni thumba, koma bweko ni 50,000. Amalawi akuzunzika kuchipatala kulibe mankhwala, pyuwero wakwera mtengo, chimangali chakwera mtengo. Akanakhala kuti anali ni nzeru akanatenga ndalama zimene zija kukazisiya kwa Adimaki kuti chimanga chisike mtengo, akanatenga ndalama zimene zija kukasiya ku Ilofo kuti shuga asike mtengo, akanasisa mafuta agalimoto kuti zinthu zisike mtengo. Koma mafumu azunzika, kukankhidwa ndi kukankhidwa ndiye vuto wache. Mafumu akuno kumwera bwana vice president amanyamulira mulole, koma anzanu aku Central Region
amaenda tu mumabasi, amaenda mumakochi, koma kulawira tu mumabawa. Yesu kanyo kupasani nsalu amakopita popo kwika ichikwama aitikavalira kunyumba kama pelekaso tu nsalu kwama iwe na nsalu mmuzi muno maolamo nsalu mmuzi muno ndizamanyazi kuti lero munthu akavala nsalu ya Malikongere Spark. Nsalu yokhala ya DPP imene nzimayi yawana akavala yakhala ali mbeta amafusiridwa. Nsalu yokhala ya DPP apita oye ndithawi mundilole ndiyapase ya Vice President kuti atiyankhule. Bwana Vice President nthawi yake. Chala mwamba. Ndio mbali wanu wakuchirazo wewe. Kuna antu aziwe kuti ndabwera kwathu. Ikuye naye. Chala mwamba. Chiti. Ta Professor Chiti. Ta Da Jose Chiti. Ta Maindalama Chiti. Tose tribunal naye. Tose apa tribunal? Tribunal. Mafuma tutoza nilibwino Ujaladwe Anyamara hapa zilibwino hapa Sizilibwino dwe Akutipasa magudo ni ndani Akutipasa magudo ni ndani Gecha kwelai Akale asowe Chakwela akale asowe Asowe Tukwila utasowe Kati chakwela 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 asowe Kuno kuchazo watipasa mavuto Hata uneni Ambili maife Matupia tusameni walifanya upande ya kulia. Liwe. Amanduza Maria. Liwe. Kuti amayambira nali kumbuyo kuzabu nombwino. Koma zaso konekani majo sadi. Zona. Ulione nipeleke ulemu kwa senior chief mchema amene mulipo mpano komaso magrupu watu masino group magrupu mama village headman ulemu wanu teni taimbe manja mafumu watu tukutogozeni chifukwa usongano suka na goma kopa ndapo mafumu Jojo Red yeti kutokoza na mfumu Mwabwera muzo kuti ife ananu tikutokoza kwambiri Ndiri oye komanso tokoze RG Regional Governor Honorable Charles Nchaja ulemwana komanso Director wa Mai Mwenga ulemwana peleke ulemu kwa pangolini wa kutiazo
Ndi pangolini nanga ine si pangolini leo ile pangolini zoe mapangolini ukaokai ndipelekesha ulemu kwa makasa latu nachula uli mai mahata komaso achipatala ulemu wanu wina aliyesa amene ena kulandira ulemu chokera ku district komaso ku constituency kuma area mumve ulemu wanu. Bibi oye! Bibi oye! Tikunena kuti Chakwera achoke. Tikunena kuti Chakwera achani? Achoke. Chifukwa chake nachi choyamba watipasa ife njala. Watinamiza ife kuti tidya katatu. Alipa kudya katatu pano? Ndikuti kapena kuno kuujeni kuno kungulumbu kunyungweti tikudya katatu? Ngakale kamoziso sikutani? Sitikudya. Komaso Chakwera uyu ndi waboza. Amatiuza kuti fetereza tizigula 4,495 ati nkantu zona zimenezo pano pa fetereza uja ali 140,000 angate kuna ujazo ni ndani ndikuti angate kuna ujazo ni ndani 140,000 angate ni ndani palibe. Komanso amati namiza kuti moyo waife usintha kunoko kusintha pano pambulumbuzi mabizinesi sanafe ndikuti pano pambulumbuzi mabizinesi sanafe ineyo ndimadula pa nthawi zonse ndimaziwa nthawi ya Peter Mutharika kwa makhalatu ambiri ndiogulisa ndiogulisa panopa mashefu ambiri tingoyikapo mapepa la plastiki yere andi malonda alapa ni mbatata lokha epani kunama nisimbatata basi ndiyo madakwa kuti tose mbatata ata mkule zake ni ndani palibe lwetu pantunda apo timapeza mbewu kumene apo wapanopa palibe chifukwa mabizinesi anaduka chifukwa yani Chakwera tiyo komanso Chakwera iyi wakweza mafuta opikira wakweza mchere siyo chenu chilichonse wakweza Chakwera komanso chimanga kale sichikupezeka wachikweza ufika 120,000 anthu amene akuziwa za masamu ngati ifeyo kumalawi kuno chaka chinochi kuli anthu pafupi 1,500,000 amene alibe chakudya oti amenewo ngati chakudya sichipezeka yekuti moyo wawo avutika ena mayi wonso atakumwalira ndilipoye Chakwera ananama kuti palibe amene angachoke ku sukulu mwana wa sukulu chifukwa cha school fees anasa kuchoka anyamata abuli apa sukulu simukuchoka inu akulepherana sukulu kuti apite ku secondary school kuti apite ku university chifukwa cha school fees asungu anathu ambiri asiya sukulu ena akukwatiwa chifukwa cha school fees sichotokotezi ndibiloye komanso Chakwera achoke. Ineyo ndili nduna ya zachuma ndimaziwa kuti kuno mayendwe ndiovuta mandiva iti tinakoza nsewu wochoka pano pa Mbulumbuzi ukafika pa Gologota mapaziwa iti ukafika pa Mwanje paja ukatulukira nsewu opita kumulanje unali tu budget mafusa aonapo malo wawo tinali mozi ku parliament kwani maziwa kuti kuno ku Mbulumbuzi sikuti ukafike mpaka kumapanga ukupita ku Palombe kofunika kwenda shortcut ona bwana ndikwizana koma amene ndikuuzeni amene anachosa ndiye ndi Chakwera ona achoke amene wanachosa ni nani? Chakwera ndikuti watu kwezi pano pati kuyenda watala choka na kuno ku Mbulumbuzi ukafika pa Gologota
pafika pa Mwanje mpaka msewu wako opita ku Palombe. Ndili oye. Komanso Alilongwe Southern Regional Water Board pali dambo lina kumusi uko limene limasunga madzi. Timati kunoko osatiso tikhale ndi mijigo ayi, tikhale ndi madzi amlipope. Ndikunama? Ndikabalanga ndikunama? Koma project imeneyo anayimisa. Ma project onse anapitisa kwawo kwa Chakwera. Ona. Ndiwoye. Oye. Adi Malawi muno investi funa. Adi abina mure. Adi Malawi muno sifuna. Adi abina mure. Adi yikawa ja kupoto. Yikawa ja bagati. Malawi sifuna. Adi abina mure. Ndiwoye. Ndiwoye. Komanso Chakwera walepera kuendesa economy. Maniva hii? Kani yaza chuma. Chakwera walepera. Ona. Kodi ni ontau yapita Mutharika mamba kuti kwa Jaimagwa. Panokono alese mwana ukuzua kuti kwa Jaimagwa. Ona bwana. Taimene bana ali profesa atapita Mutharika. Anyamata feti background kwa Jaimagwa. Panopo kamapita Kulimbi suzo kuti kwa upeza mtengo wanji. Chitu kikose chingosita siku ndi siku. Chichikola Chakwera. Ona. Jojo right? Panopa chichose chingokwera siku ndi siku. Komanso ndalama za kunja kulibe. Zonsezi ndi Chakwera. Ndiwoye. Ndiye abalaka akuchirazo olifuna ndikufuseni. Ndikunena atu ndi amayanga agokwanga akuchirazo we. Atati mwene anga alongo wanga achemwali anga komanso agokwanga mafumu mwayi ulipo. Mwanive? Mwayi ulipo. Kuti mavuto amene wa atani? Mwayi umene ulipo. Aninakale aja amapempera hapa kuti tili ku Sodoma ndi Gomora. Sichonchi? Omwe akatolika amati tili mchani uno kubaga moyo. Sichonchi? Kubaga moyotu ndi kumene anthu amavutika. Anthu amafa kote mavuto. Komanso tonse m'Bible timamva ku Sodoma ndi Gomora kunali mavuto. Sichonchi koti? Ndiye mwayi tili nawo. Mwayi wake ndioti tisanke mavuto kapenaso mtendere. Ona bwana. Tiyeni tisanke Profesa Arthur Peter Mutharika ngati president wa dziko lino. Zonse imene akamazija mavuto amene aja athera pomwepo. Choyamba mu September momwe muno tiyambira kugula chimanga. Kungoyambira pa 16 September ndikunena tu lero lwetu. Ndikunena lero lwetu. Ini mwana kuchiyazu lwetu. Ndikuti kuyambira pa September tiyambira kugula chimanga. Tiyambira kuti chimanga chimenechi chipezeke kwa Adimaki komanso kunkokwe kosongira chimanga pati NFRA. Kukale chimanga. Sichonchi koti? Chifukwa ama ifeyo a DPP timakhulupirira kuti chakudya ndi moyo. Komanso ziko silingayende popandapo chakudya. Ndichifukwa chake zonse tavalazi pali chimanga. Ere mwina simaziwa ife a DPP timakhulupirira choyamba likhale nkhani ya chakudya. Takwizana chachiwiri tifuna tikonze economy yathu. Anthu akuvutika. Tikufuna mitego ya zinthu isike. Tikufuna mitego ya zinthu isike. Panopa munasiya kuphikira mafuta kupikira munasiyeni. Komanso shuga mkampeze pano. Simukampeze. Pano chimene mukachipeze iyayi. Ona.
ndiye tieni tisange Profesa Arthur Peter Mutharika ngati president watu kunoko kuchalo Nyungwe komanso nyamata watuyu pangolini. Oye komanso inusu wako Nyungwe maziwa kusanga maziwa kusanga kudaba watu ndasuma na kwa kuti bwana nyamata nzatu masaka nyamata ameneyi Kipani komanso Profesa Arthur Peter Mutharika amene akumukupira kuno kuti azakonza mavuto akuno ndi Mwayindalama uyu. Palibenso wina iyayi ukangosanga wina ni mavuto amenewo chifukwa Profesa sanga anawo bwanji silingateke komanso tinasanke makasa athu awa achipatala komanso amahata yangoteyo choncho ndikuti tasanga suti suti nakayofanana jekete ya blue Profesa Arthur Peter Mutharika trouser yake Mwayindalama ya blue ndi sabato ziwiri za buluzo kwina kuuma hata kwina kuachipatala sisuti yakwanayi yekuti Profesa akamabwera kuchilazo kuti ndi ananga chitukochitani chiyenda lwetu ngeti pano ndikufusira amene akunena kuti asankha Mwayindalama ngati MP wakuchilazo Nyungwe chamwamba tonse takwiriza naye ndikauza Profesa Arthur Peter Mutharika kuti watisankhanso makhansala athu achipatala komanso aujeneti amahata takwizana kunoko ndi suti tokoze kwambiri mukangoteyo choncho mavuto athu komanso ineyo ngati vice president wakumwera kuno zakati kusangala kwambiri posirizira mafumu athu ndi pemphe ichi Chakwera wazuza anthu anu awa ngakhale iniyonso mavutika mafumu athu ena ambiri mwainu mafumu mulibe chakudya ambiri mwainu muli ndi ana a sukulu mukwalephera kuti apite ku sukulu ndiye lero pasa 60 days kuchisankho akupasani 50,000 ikutandizani ndiye ndipemphe kuti mafumu athu Chakwera iyi ndalama ija amakusuzulani mwina inu simuziwa mukusazikana maza kusuzula ndi Chakwera wakusuzulani palibenso kulimbana ndi Chakwera ena takwakweza ati maudindo ati akweze maudindo aja manimva iti omosakamba na Chakwera iya takwiza naye ye akukwanga amene muli apa please tiye ndikuyani kilo limodzi ndikuziwa inu simpanga za ndale komanso gasa amavota aso nanusu amavota tweti amavota andakuziwa amene angavotereka tiye ndikuyani kilo nanu limodzi ananu tonse akuchilazulo tikudali ainuyo ineyo ngati vice president wakumwera kuno komanso ngati MP wakuchilazulo tumwe kudali ya mafumu Mwayindalama auliwa kudali ya mafumu amalowa wakudali ya mafumu walikoswe kunoko Mwayindalama akudalira kwa mfumu athu ampama komanso anchema sichozokoti komanso Fletcher akudaliranso I think ngati tampame Asandra komwe ineyo ndikudalira akadewere komanso ampunga Mayi Matanga akudalira amaone komanso amka sichozokoti ndiye tiye ndikuyeni limodzi ntchito tifuna aliyense kuno tizavote 100% akudaliseni ndatula kwambiri chifukwa ndimangu andabali yanga sichozokoti ndiye chamwamba tifuna amene akujambula apa manimva iti akuone atu a Profesa Arthur Peter Mutharika ku Page House ndifuna anthu aziwe kumene kuti mwanamveka ali kwawo
amene timasewera mpika timali chani tili pahomwe tikwanema ndi pahomu pano chamwamba Pano tafika pa mapeto pa kuulusa mawu athu chokera kuno ku Mbulumbuzi kumene Vice President for the South Honorable Joseph Mwanamveka amalankhula kuchita mtindi cha anthu chimene chinasonkhana kuno ku Chilazulu maka pano pa msika wa Mbulumbuzi. Kuchokera pano tikupitanso ku malo ena ndikufunseni inu amene mukutionera kuti mukhale pomwepo musandisiye ndekha ma viewers athu kuti muone mmene kuno chipani cha DPP anthu akuchikondera kuno kunabwera anthu mukandi manene akuyamba kuja akomanso mukaone muzithunzimo muona kuti kuno kunali mwana wa munthu kuno chipani chili pano. Ndaona a Charles Nchacha regional governor analinso pano kuzapereka support kwa Vice President Joseph Mwanamveka. Ndaona pano Mai Maria Mainja ali pano, amalowa MP hadi alino anali pano, wonse kuzachitira umboni za mwambo waukulu umene uli pano umene akuluakulu a chipani cha DPP bosokosera ndi Vice President Joseph Machola Mwanamveka abwera akuyendera anthu mboma la Chilazulu pa dipiti cha otchedwa Whistle Stop. Khalani pomwepo mwakoma nonse.